1993 шықәса аԥхын гәымзазтәи ажәылара хыԥхьаӡарала аԥшьбатәи иакәын ақырҭқәа еибашьрала Аԥсны иақәлеижьҭеи, иара мҽхакы ҭбаала еиҿкаан. Ахәҭакахьала Мрагыларахьтәи афронт аҟны аԥсуаа Очамчыреи Аҟәеи еимаздоз амҩаду ааныркылеит. Уаанӡа Тамшь ақыҭан иӡхыҵхьан арра мшынтә десант. Мраҭашәарахьтәи афронт акомандаҟаҵаҩцәа рыдҵа инақәыршәаны, амза 4 рзы ахҩык ахәы ҳаракыраҿы итәар акәын адҵа ҷыдақәа назыгӡоз авертолиот иҭаз аибашьцәа. Ари аҽны иҟалаз атрагедиа агәаларшәаразы фырхаҵарала иҭахаз рҭынхацәеи зыԥсы ҭаны еиқәхази аибашьра аветеранцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсадгьыл ахьчара аан иҭахаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Ари аҭыԥ аҿы иԥсыбаҩқәа анышә иаматәоуп адесант иалаз, усҟан 17 шықәса зхыҵуаз Алмас Владимир-иԥа Қапба. Иара дышҭахаз ырҵабыргын 22 шықәса рышьҭахь аџьар ҟаԥшь ахаҭарнакцәа Аԥсны имҩаԥыргоз аусурақәа ирыбзоураны. Дцеит, нас абас, абас авертолиот карыжьт рҳәеит, абас иҟалаз ахлымӡаах рҳәеит, егьит, аха нас ихцалакгьы ԥыҭҩык рыԥсы ҭаны иҭыҵт анырҳәа, сгәанала иԥсы ҭаны дышԥанамхеи сҳәеит. Амала абарҭ дара рыԥырра аамҭа азыҳәаны абри Бесик Асланӡиараагьы Шьынқәба Омарраа рыԥсыжра акәын, урҭ амза 2 рзы иҭахахьан, убра ҳахьнеиз, ҳшааиуаз, иара абни абаталион Горица-аҿы ҳамҩахыҵ, саҳәшьа Розеи сареи ҳнеин, нас иҳәеит, абас, абас, ҳара, иҳәеит, ҳԥырраны ҳаҟоуп ҳәа. Нас сара стәала, Масик, сҳәеит, уара ахаан аҵысҵәҟьа уамеи, ихӡызт, сҳәеит, ашәақь умкӡыц, сҳәеит, абри уаԥхьа игылоу аӡәы машәырк изумуаат, абааԥс, абни аԥхьа игылоу диеихсыр ҳәа сшәон, нас анык ишылҳәо еиԥш силабжьон. Аҟәа жәгаӡаны шәалалан шәҟало зегь Аҟәа, Масик, аҩныҟа умнеиаат, абааԥс, сҳәеит, аҩныҟа ҳадахнеиуаз акыр ыҟазма, аԥхьаӡа икарыжьыз абомба ҳара ҳаҩноуп, ари Красный мост ацҳа ҟаԥшьаҿ икарыжьыз заахьаз, аха нас сара стәала анык ишылҳәо еиԥш снеилабжьеит. Ахҩык ахәы ҳаракыраҿ иҟаҵоуп адесант иаланы иҭахаз рыхьӡала абаҟа. Уахь ихалеит аибашьра аветеранцәеи аҭынхацәеи. Ашәҭқәа шьҭарҵеит абаҟа амҵан. Усҟан авертолиот иҭан 46-ҩык, урҭ рахьтә аԥырҩцәа хҩык. Амчқәа реиҟарамра иахҟьаны зыԥсы ҭаны иеиқәхаз 16-ҩык роуп, дара рахьтә ахәрақәа змаз маҷыҩӡамызт. Зураб Қәачахьиа, Леон иорден занашьоу, 1993 шықәса аԥхын гәымза 4 рзтәи амцашыра алҵра зылшаз дыруаӡәкуп. Ҳахәҭқәа ҳԥылоит ҳәа ауп, ара ҳара ацхыраара ҳасаб ала ҳзааргаз ҳахәҭқәа ыҟаӡамызт. Дара абра рыгәҭа ҳтәеит. Ҳтәаны ҳәа уи иаразнак аидарагьы ӷәӷәаны иақәын, 46-ҩык ауаа, ани Ми-8 ҳәа иоуа изы ҳәа ицәыхьанҭан даара иӷәӷәаны, аиаша уҳәозар. Абџьаргьы ҳаман, аӡы инаркны зегьы-зегь ҳаман ҳара, ибзиангьы ҳаибыҭан. Ну, ҳауа ҳшалазгьы иалагеит еихсра нас. Ари атәарахьы ианааи, насгьы, ну, уаҳа арманшәалашьагьы амаӡам. Аԥхьа убра шәаҟны илагылан Ҭамаз Ҳаџьым ҳәа Шьоҭа-иԥа арасы ӡыхьтә иқәлан, дара убри ауп аԥхьа ахысра иалагазгьы ҳа ҳвертолиот аҟынтәи, нас аҷкәынцәа, нас Арда Кәыҵниа иоума, ҳара Борисраагьы, нас Тота Аџьапуа иҷкәын, Олег Кәыправа ҳәа, командир взвода ҳәа дҳаман, аҷкәын бзиак Аамеҭ, иӷәӷәаны, ихы бзианы иаарԥшны, абои ӷәӷәа ҵәҟьа ҟалеит, нас, ари аныҟала, ас ианырба ҳа ҳтәқәа, наҟынтәи аминомиот ала, нас, цхыраарак раҳҭап ҳәа урҭ ахысра иалагеит. Ну, даара иӷәӷәаҵәҟьан абри хыхь, абрахьтәи аган ижәбоит абна ҳанхалаз, нас, Олег Кәыправа Аџьапуа убри убра, иара, сара, Аҟарач ҷкәын Валера Чачхалиа ҳәа убра аминомиот ҳалаҳаит, акы, ҩба, хԥа седра ҳа, дара ҩыџьагьы ашьит. Саргьы нас седра хәыҷык ҳахәеит, егьит Валерагь, аха уаҳа ҳаиқәхеит. Зыԥсы ҭаны абна илахаз аԥсуа еибашьцәа амҩа дзырбаз дыруаӡәкуп усҟан ахәрақәа зауз аԥырҩы Нури Герзмаа. Нас абри Нури Герзмаа ҳәа дыҟоуп, иахьагьы дыҟоуп, аԥырҩы. Убри акәмызҭгьы, ҳара нас амҩа шаҳдыруаз ала, абрахь Каман аганахь ҳалбаауазаарын, аха иара иаҳа аҭыԥқәа идыруан, егьин, убри ибзоуралоуп излалаҳгазгьы ахәцәагьы. Аха уи ас, уажәы уи аҳәарагьы алацәажәарагьы цәгьоуп, иахьа абра нас иахьа ҩымшоуп, абра ҳауеижьҭеи иаҳзасит, Харчлаа Тимур ҳәа ҳҩыза абри авертолиот иҳацҵыҵыз ԥсҭазаара далҵит. Исҳәогьы рацәак сҿашәаӡом. Нас даара ҳмаҷхеит, нас амаҷхара ҳаҿуп абри авертолиот аҟынтә иҭыҵқәаз. Есышықәса ԥхынгәымза 4 рыҽны аибашьра аан абаталион Горец командаҟаҵаҩыс иамаз Аԥсны афырхаҵа Вианор Ашба ибзоурала ахбҩык ахәы ҳаракырахь ихалоит аибашьра аветеранцәеи ауаажәларра рхаҭарнакцәеи. Дара ҿымҭрала иргәаладыршәоит фырхаҵарала иҭахаз рҩызцәа аибашьцәа. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәагәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.